nagyud kumanglibag. Kausa na lang. May usa ka dalaga gibiyaan sa uyab niya, kay hawod man pagkamaldita. Wa na makaagwanta kay perting daghan nagkontra tungod sa iyahang pagkalibakira. Naghilak-hilak pa siya ni saad nga magbag-una, apan wa siya paminawa. Unya tungod sa iyang kalagot, ipanabi nga ang iyang uyab pisot, di nagyud kumanglibag. Kausa na lang. May grupo sa tabian, hilabihan kasuyaan, bisan kung si kinsa lang ang tripan. Di yun ka makadungog, kay hinay ka ayog ingog, ang ilang katawara ang kusog. Apan ako na himuot, kay kalit lang nagkagubot, ug sila nanagan og hurot. Kay ang tawo nga ilang gitsismis, nagpadulong ug may kauban nga pulis, di nagyud kumanglibag.